Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel MST Vlogs. Lapen guys, pini abang ke yo, ajir ding klui pen vlogs bonai lo, pini ke Sunday, masi kai neli kam dogo masi hadi bonai de ti, lasi non abang ke pini abang ke showroom an ini lapu Sunday arni mandi ti, gorom sip masi Sunday arni. Ini kangsam chidu ingkolo lasi kadokave ta nanglang non jon non dambomlo. Non dam kiya lo, lasi kadokave ta neli YouTube channel along subscribe kerang pate subscribe non. Lapen neli Facebook along samai nangpulo non, lasi kadokave ta. Jo, non pu tara bang solo tu dambom kadokave ta. Lasi non dambomlo ya, lasi nanglang dambom kadokave ta dambomlo. Kedo adim abang ke Birla, la neli kaita Facebook along video pi Birla, short short pusitame. Pini abang ke ding ui. YouTube along ta pipo, Facebook along ta pipo. La angton along ta dolap pu lasi kadokave ta cheng kejut nanglang non. Pini a video abang ke asapo ding chat hai. Lasi neli video bonai neli ta ajir ding pilo YouTube along kipipe ta. Masi pini abang ke bonai lang pialo. Lasi YouTube along pen sitame chengpo, non ke ini lapu kechenglo sitame sodak abang ke arni so ulang mati di ha. Lasi mo la ingsam hoi hoi lo pote anso sisi video ong thupo. Asot abang ke arni abang ta vanlo pu la September along pen starting po. Lasi kadokave ta dambom non, non dambomlo ya. Kona than so. Te dak ya, New Hope High School dak tara dang so. Kalau siang lang dam non kadokave ta. Non dam ige lapu lo. Ya, puna thulo. Guys, laso dam abang ke ne arni vang dah di ha. Facebook along pipon laso dam ke ne kedam. Pani chet ne live dam mati di. Lasi jo, laso dam paklang ponpo ya. Na puna thulo ya. Arni vang han ne laso tovar si kedam dam ne ya. Na. Pu abang ne chevang tovar do. Lapen pu abang ne kedam ni. Birla si pla po laso tovar abang ke. Lasi non dambompo ya ne ta. Dambom. Tara lang surut de dak. So hem nang wewik an yo guys. Lang hang tu so hem. Pia hem ni ta an chinjak de dak. Ya. Pini abang ke arni so rere so hik ya. Hu lang hun kelang mit. Dambom ya kadokave ta. Lang bom. Den te. Kakul, kak preksin. Guys, non abang ke ya dak Hempi Hotel an ya lo ho. Hempi Hotel. Oh, Hempi ko abang ri cheng ya de. Nah, isi bala ya. Hotel Hempi abang. Kami Hempi Hotel abang si keng ya dak ateng te. Hempi Hotel. Nang Hotel Hempi. Ma kek chat nang na. Ma tu matha koson lo. Guys, pu jo non dambomlo ya. Le dak pon ne kedo adim ke, non malom so ke. Dak ke jo ke tiar war adim nang en e. Koson kan dak lom. Tovar kungkung dovik dak Birla dong, bok ren pi son ke tiar war. Guys, ya. Dambomlo ya. So phir long lang mi ya nangtum lang ha. Pu do non dambom. Diphu Market si dambom nang nak ba ya ta kali he. Birla si dambom. Pu nang thupeng ne vang adim lo ya. Guys, le dap po ya. Non abang ke Birla Market nang ya. Birla Market nang ya. Abang ke Birla Town nang ya ya. Birla Town, lake auto station. Birla Town. Oh. Auto lo dak ni. Market side dak ya. Le dap po, non madam so te. Non chiklo jon jon ni te, product nangne pu de dak kam ta bedo. Target tovar bedo. Guys, ati. Na ke ter war ding ya. To. Tovar ako men thupikpik sanya nang-en-e rek po he, bi rek ti mati di. Ke non ke le lo ya, Akash Hyundai ke. Yo, non abang ke nangle-etlo showroom lo, dak dolo ha. Vangbom vangbom pen non abang nangle rok lo. Lasi dak nangle tangtang ke, pini ke Sunday pu aphi ta netum security atum abang ke off ke mati di. Amatsi akam le klem kedet pusitame hadi, vang nangkok kiti. Lasi neta pini abang vangjuilo yo. Pini mane akai ta vang he Sunday arni ke. Absent sudah. Pote lason netum along ke hadi poisa ingthan re man hadi. Ni sirang re panda ingthan dat ko. Sunday di chini do itum abang ke. Kami la staff hangin santi he. Netum aphan ta security atum aphan. Oh, baya gate ko chika. Yo. Non abang ke fresh patangpo. Dah dudang ya. Alomso pen same nangtum aphan gari same nangpatangpo ni. Pini ke Sunday mati, monit ave. Lasi gari tame lang on. Alomso pen te ni gari same nangpatangpo. Non abang ke dak on nang hon. La face chipi lang ni. So face. Laso face chipi lote hadi. Present po pini aphan ke. Lasi nanglang non kadokave ta de ha. Non face chipi lang. Tren tren. Dak lo. Face chipi pulo. Nanglang non ya. Ekong lo bon men. Lahai do dei. Lahai do present dong ke pini Sunday ta. Morning arni summit ke bilang ta vang nang la. Non abang ke gari nangpaklang ni pute. Kadokave ta nangpaklang nangpo. Non ako ke dak pensi nangpaklang. Fiu. Lu lahai. Gari do ya. Mo an ke adung an sing paklangpo. Alomso chong chon. Dei. Kanghong ke dak dei kadokave ta. Guys, yo lasi non abang ke dak arlu nangle-etlo ho. Alomso sangchot pen ako non abang ke nangtum aphan gari nangpaklang ponpo. Lasi ne amo ekta hala non la neli video aphi hadi. Isi a video nangpunai do la nangkedo kecheng ahut pen hadi. La nangkedo kecheng ahut pen ahong along abang ethe angdang lo, amat hem arlu abang hala screen touch along pu ber ber ti do amat hadi ho. Pa-focus abang hem support ber krek amat ingting sang dokok. Lasi nangtum aphan choningri lo, laso video abang ke ingting sang lo, lasi ta ne bibon kok lo he ja. Ni. Gari do nang ke, gari sai de do, anung pen paklang rong de. Alam abang ke chu ekta ne pite paklang alo, laso gari he lahai. Tame la YouTube along abang pedang he non la ne phone akimi lo pen abang non YouTube along athengno abang pedang ya. Hi, hello. Guys, ya. Ton nangpaklang ponpo de ha. Gari kimi lok de ya. Gari kimi, gari kimi, gari kimi. Ya. Yo, do ya, lahai do. Gari kimi do. Adim abang pute dak Diphu Birla. Diphu Birla lo de. Akash Hyundai. Adung het abang ke Bojaru showroom doji. Hu laso a showroom doji. La dote dak lo. Diphu Manja Road. Lasi an lo guys, kadokave ta dome thakme, kardom, kurvangthu. Lasi a video ta dak masi pajut kok lo. Kardom.